зрителей в зале. Мы ставим каждый раз планку выше. Қайда кетті қабағынан айналдым Жарылғандай сағыныштай Қайда сенің жақсы әнің Жүрегімді жарып ұшқа Даусыңды аңсадым Жүрегімді жарып ұшқан Даусыңды аңсадым Жас күлінде назым қайды Неге жаным оңайды Сүйіптің әзір қайда жадырашы шырайлым Жарылғандай сағыныштан Қайда сенің жақсы әнің Жүрегімді жарып ұшқа Даусыңды аңсадым Бахтияр Тайлақпаев, Қошамет ағайын. Қазылар мүшесінің